Jep. Hoi, jongens en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei al je leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Op de bernebuorkerij ha se ek in hynder en dêr mei ik in eintsje op ride. Romke wol it ek ris besykje, mar dat liket my net sa goed ta. Romke op in hynder? Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Op it hynder. Kornelia hat Romke en Tomke meinommen nei de bernebuorkerij. Wêr binne de knyntsjes ek alwer, Kornelia? Ik ha bôle foar harren meinaam. Dizze kant op en dan de bocht om en achter de boskjes stean de kninehokken. Romke draaft al foarút. Ik wit it wol, ik wit it wol. Ik bin lekker earst. Hoi, knyntsjes. Wolle jim ek bôle ha? Tomke hellet wat bôle út de pûde en leit it yn it rib. De knyntsjes komme derby, rûke deroan, mar ite it net op. Se meie it net, Kornelia. Miskien ha se krekt iten hân. Oh, se ite it aanst wol op. Ik ha noch folle mear bôle. Oan wa moat ik dat no jaan? No, jou mar oan my. Ik fyn it wol lekker. Nee, dat doch ik net. Do hast al brokjes hân. Mar we kinne it wol oan de geiten jaan. Dy binne oan de ein fan dit paadsje. Se rinne it paad del. De geiten sjogge har al fan fierren oankommen. Roppe se. Tomke jout harren de bôle. De geiten fine it wol lekker. Se krije net alles. Ik bewarje ek noch wat. Romke, Tomke en Kornelia rinne wer fierder. O, sjoch, dêr binne de ponnys. Meie dy wol bôle, Kornelia? Jawol, smyt mar wat troch it stek. Tomke smyt de lêste stikjes bôle troch de traaljes. De ponnys begjinne dalik te haffeljen. As se it op ha, stekke se de kop oer it stek. Kornelia aait de ponnys oer de snút. Braaf, braaf. Ponnys binne wol leaf, hè Kornelia? Ja. Wolle jim ek eefkes op de pony ride? Hé, wa bisto? Ik bin de boer fan de bernebuorkerij. Oh, mei dat? Op de ponnys ride? Ja, hear. Kom mar, dan set ik dy derop. De boer tilt Tomke op de pony. Goed beet hâlde, hear Tomke, oars falst derôf. De pony begjint te rinnen. Tomke hâldt him oan it hier fan de pony beet. Se rinne in eintsje troch it gers. It giet hiel goed. Tomke laket en fynt it prachtich. Oh, jo, sjoch ris. Nei in skoftke komt de pony mei Tomke wer by it stek. De boer tilt Tomke fan de pony ôf. Sa. Mei ik ek in kear? Ik wol ek sa graach hynsteride. No, kom mar. Dan set ik dy derop. De boer krijt Romke beet en set him op de pony. Eigenwiis sit Romke om him hinne te sjen. Dan blaft er lûd. De pony skrikt fan Romke syn blaffen. Hy slacht mei de kop en springt dan mei de fuotten de loft yn. De pony set de fuotten wer op 'e grûn. Mar wat docht er dan? Hy begjint hiel hurd te draven. De boer kin him net mear beethâlde. Dêr fljocht er om. Hy hobbelet op it hynder. Romke besiket him beet te hâlden, mar it giet sa need. Romke lit de pony los en dan, boem, dêr leit er op 'e grûn. De pony draaft fierder. De boer komt gau by Romke en pakt him yn 'e earm. Hoe giet dit? Hast ek wat brutsen? Foarsichtich set de boer Romke bûten it stek op 'e grûn. Syn poatsjes binne noch hiel. En syn liif. En syn kop. En syn sturtsje ek. Stomme pony! Wêrom die er no sa gek? Hy skrok fan dy, Romke. No, sille we mar nei hûs ta? Dan krije we wat drinken en in koekje. Ik fûn it wol leuk op dy pony. Ik koe it al goed, hè, Kornelia? Ja, en do foelst der net iens ôf. Sa, Hjir is it drinken. No, wêr is Romke no? Wat is dat foar piipjen, Cornelia? Sit hjir mûzen yn de keamer? Nee, dat leau ik net. Cornelia harket ris goed. Dat lûd, dat kin se wol. Dat is it lûd fan. Kom mar mei, Tomke. Ik wit wol wat dat is. Cornelia en Tomke rinne nei de gong. Dêr sit Romke. Op it hobbelhynder. Ik kin ek wol hynsteride. Sjoch je wol? Dit is noch folle leuker as sa'n gekke pony. No, hjir fal ik lekker net ôf. Doe mar yn dan. Hey, cowboy. Goed zo, Romke. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. De kont. Mei dyn kontsje kinsto sitte op in kessen of in doek. Of do kinst in skeetsje litte, ik hoop net dat ik it rûk. Romke, pak 'm! It liket Pier en Marieke wol moai om in echte dieretún by hun hûs te meitsjen. No, jim witte sels wol, as sy wat yn 'e holle ha. Romke, pak 'm dan! Au! Au! Oh. Pier en Marieke sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt normaal. Is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. In dieretún. Marieke har pake is in wike op fakânsje. Sa lang past Marieke op pake syn parkyt. Jopie, sa hyt de parkyt, sit yn in koai op har keammerke. Wêrom moat Jopie eins yn in koai? Oars fljocht er fuort. Nochal wide slome. Ja, mar fynt er dat wol leuk? Ja, dat wit ik net. Mar hy sjongt wol faak. Dus hy fynt it net slim, tink ik. As alle bisten yn in koai sieten, dan... Dan hiene we in dieretún. Oh ja. Hé, dat kinne we wol dwaan. In dieretún meitsje. Hoe woest it dwaan? No, gewoan. We meitsje in pear hokken yn de tún en dêr sette we se yn. Wa? Wat foar bisten? No, ehm, ús Bijke. Dat is dan de wolf. En ús hin en jim kat. Dat wurdt de tiger. En de kninen en Jopie. No, dy sit al yn de koai. Is lekker maklik. Ja, en myn hamster kin der ek wol by. En wy ha ek noch in iikhoarntsje. In iikhoarntsje? Ja, dy is opstoppe. Mar dat hindert neat, kin der ek net fuortrinne. Ja, hé, en, en, en juster lei der in mol yn de berm. Miskien leit dy der noch wol. Dan kin dy der ek wol by. Ha we ek in ôfdeling foar de uh, deade bisten. Ja, leuk! Kom mei! We ha noch in rol gaas yn de skuorre stean. Dêr kinne we wol hokken foar meitsje. Oan de slach! Oké. Pier en Marieke krije it smoardrok. De hiele middei binne se dwaande mei gaas en tou en hout. It slagget harren lang om let om trije stevige koaien te meitsjen. Ien foar Bijke, ien foar de kat en ien foar de hinnen. De kninen dy sit al yn in hok en Jopie de parkyt ek. Dat dêr ha se gjin wurk fan. Foar de ôfdieling deade bisten ha se in pear jirpelkistjes delset. Pier hat de mol ophelle en hat ûnderweis ek noch in deade kikkert fûn. De opstoppe iikhoarn kriget in eareplakje boppe-op de kistkes. Mei wat kattebrokjes lokket Marieke de kat yn 'e koai. Pier hellet de hin by him thús út it hinnehok en Bijke komt al út himsels oan toffeljen. Oan 'e ein fan 'e middei ha se de dieretún klear. Marieke makket noch in buordsje foar oan 'e dyk. Wat setst derop? En dieretún. En dieretún? Wêr slacht dat no op? Wat is der dan noch mear? De galery. Ik hingje it ûnder it buordsje fan de galery. Galery en dieretún stiet der dan. Oké. Oh, dat, dat is leuk. Kinne de minsken twa dingen besjen foar ien priis? Foar ien priis? Woest se dan betelje litte? Ja, fansels. In dieretún kost sinten. Oars gean we failliet. Failliet? Wat is dat? No, ast wol dingen brûkst, mar do betellest se net, dan giest failliet. Dan slute se de saak. Sjoch, we ha it gaas fan jim heit brûkt. Miskien moatte wy dat wol betelje. En dêrom moatte we sinten ha, oars seit jim heit aanst, fuort mei dy handel. Ah. Mar hoe komme wy oan publyk? We bringe briefkes by de doarren lâns. Earst yn de buert en dan wurde we fansels bekend. Ik begjin wol by ús thús. Wachtsje mar. Pier pakt in pen en papier en skriuwt yn sierlike letters it earste briefke. Vandaag geopend. Echte dierentuin met levende en dode dieren. Achter de galderie. Goai dit mar by ús troch de doar. Dan meitsje ik noch in pear. Do kinst better kopieare. Bist yn ien kear klear. Ja, mar dat kostet ek sinten. We moatte earst jild fertsjinje. De earste oere komt der gjinien. Mar Pier en Marike hawwe it drok mei it fersoargjen fan de bisten. Allegear moat se fretten ha en fris wetter. Bijke wurdt in bytsje ûngeduerich en dy blaft alles by elkoar. Hy wol der wol wer ris út. Mar dan komt der publyk. Pier syn mem mei syn lytse suske Lies. No goeiedag, menear, mefrou. Uh, wy wolle graach de dieretún besjen. Kin dat ek? Dat kin. Jo moatte wol betelje. Betelje? No, ja, mar dat is in probleem. Ik ha de beurs net by my, hear. No, dêr stie neat fan yn de folder dy't ik yn de bus krigen ha. Ja, hoe moat dat no? Jo kinne noch wol eefkes werom nei hûs. We binne de hiele jûn noch iepen. Zo, de hiele jûn. Uh, hoege jo dan net op bêd? Nee, want we moatte jûns ek op de bisten passe. Dat, as ik it goed begryp, dan jo komme jûn net thús? Earst net, mefrou. Ik kin foarlopich noch net nei hûs. Oh, mar ha jo al iten hân, menear? Nee, mefrou, noch net. No, wit jo wat we dan wol dwaan kinne? Sjoch, as wy, myn dochterke no en ik, as wy der no fergees yn meie, dan meie jo aansten fergees by my ite. Wat sizze jo dêrfan? Dat is goed. No, dat sjit op mei de sinten. Ast tsjin elkenien sa dochst, gean we echt noch failliet. Jim mem mei der ek gratis yn, hear. Ja, pff, fansels. It is har eigen tún. Menear en mefrou, ik hoopje net dat jim rúzje krije om ús, hear. No, wy woenen wol graach in rûnlieding. Kin dat ek? Ja, hear. Kom jo mar mei. Dan gean we earst nei de wolven. Wolven? No, ha jim dy hjir ek? No, ik bin benijd. It binne de wolfachtigen, mefrou. Tss, wiisnoas. No jonges, it is hjir sa fredich, lit we it wol even sa hâlde, hè? Mar it soe net lang fredich bliuwe. Doe't Bijke seach wa't der de tún yn kaam, waard er sa wyld dat er oan it gaas begong te skuorren en te biten. It duorre net lang of hy hie der in gat yn en hy stode ta de koai út. Earst nei mem en Lies, mar doe mei de tonge ta de bek út nei it hok fan de kat. No dy waard sa kjel fan dy hymjende hûn dat se by it gaas opstode en de beam yn skeat. Doe sette Bijke op de kninen ôf. Dy fleagen as in wyld it nachthok yn. De hinnen dy fladderen ûnderwilens lûd keakeljend ta it hok út en wjukkelen de dyk oer werom nei hûs. Marike brocht yn panyk gau har hamster en de parkyt nei binnen. Fan de hiele dieretún wie no allinnich noch de ôfdieling deade bisten oer. No, mar dit is eins ek wol it moaiste fan 'e hiele dieretún, fynsto ek net, Lies? Dy oare bisten dy sjogge we ommers alle dagen al. Mar wannear sjochst no in kikkert of in mol of in iikhoarn? Dizze trije bisten dy hoege jo ek net te fersoargjen, menear, tocht ik. Dat dan kin de dieretún jûn ek wol ticht, net? Mei in healoere ferwachtsje ik jo foar it iten, goed? Oké. We sille earst dizze troep mar wer opromje, tink. Ja, foardat ús heit thús komt. Want dy sil der wol net sa bliid mei wêze. Hy sil wol wer sizze, wannear hâldt it no ris op mei dy fratsen fan jimme? Ja. De wip. Flip sit op de wip, oan de oare kant sit Nel en se wippe mei har beiden fleurich op en del. Flip sit op de wip, flip, flip, flip. Flip sit op de wip, oan 'e oare kant sit Nel. Se wippe mei har beiden, oan 'e oare kant sit Nel. Se wippe mei har beiden, fleurich op en del. Flip sit op de wip, flip, flip, flip. Flip sit op de wip, oan 'e oare kant sit Nel. Se wippe mei har beiden, oan 'e oare kant sit Nel. Se wippe mei har beiden, fleurich op en del. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.